Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi-nneɣ n wass-akini, larebɛa, 27 tuber 2021, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen kra n tegnatin anda ad wen-id-fkeɣ isallen ineggura i d-nḥawec akkagi ɣef leqdicat i d-yettilin deg waddal, ladɣa leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ma tebɣam ad d-teslem ttfaṣil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akkagi quelques secondes. Ihi akka, akken wen-nniɣ, s lferḥ d ameqqran i d-ttuɣaleɣ akka bac ad d-nawi isallen, ad d-nebdu ass-akini s temlilit i d-itteddun, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel d la JSK akk d Sṭif ara d-yilin, akken teẓram, ass n lǧemɛa, neɣ ma ur teẓrim, ass n lǧemɛa ɣef 3 n tmeddit. D yiwet n temlilit ara yesɛun azal meqqren, ladɣa i snat trebbuyaɛ, u la JSK waktrayen akken qqaren, axaṭer ad turar deg wakal-is, deg unnar-is, dakini, deg umenzu n novembre, ass umenzu n novembre, 1er novembre, stade 1er novembre. Donc, ad turar, d timlilit tamezwarut am nettat am Sṭif di tilɣuɣa n useggas-akini, 2021, 2022, anda ad yili d lmeṭlub la JSK ad terbeḥ timlilit-ines, donc deg wakal-is. Ilaq ad tebdu tura, ur ilaq ara s-ttruḥunt tneqqiḍin di temliliyin akka am tiki. Xas akkenni neẓra Sṭif teṣɛeb dima i la JSK, ama dakini, ama ar ɣur-s dihina. D acu kan, neḍmeɛ imahat ad terbeḥ, xas akkenni diɣenni la JSK ussan-agi tesɛa kra n iɣeblan icudden ɣer isleɣmayen-ines, wara yilin ass n lǧemɛa ɣer tama n terbaɛt, est-ce que Sṭembuli mazal ur iruḥ ara? Tura ad d-nawi awal fell-as, neɣ d Munir Dob ara iqablen tilufa. Donc, voilà, ad d-nini kan quelques informations ɣef snat trebbuyaɛ-akini, ɣef temlilit-akini, timlilit-akini ɣawen ad d-iliɣ ɣef 3 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, anda d timlilit normalement ad d-tɛeddi di tiliẓri en direct, tiliẓri TV4, ɛla ḥsab akken nesla. Nesla diɣenni belli timlilit-akini, xas akken yebɣu teṣɛeb, la JSK ad d-taf amek ttawil i tikkelt tamezwarut ad xelḍen yimyuraren i yungajin di la CAF, nutni uraren, akken teẓram, snat temliliyin officielles. Imyuraren nniḍen i d-recruti tnemhalt-agi tajdidt, D lfurṣa tamezwarut anda ad d-ikkin ma ten-id-yessiki usleɣmay ara iqablen tamsalt-akini. Anwa asleɣmay? Justement, iqwa lehdur ɣef ussan-akini, d-nini kan, donc, uqbel ayakini, bɣiɣ kan ad wen-id-ssekneɣ quelques détails ɣef temlilit-akini, akken t-id-tewwi la LFP, akka d-tettwalim dakini. Tamezwarut, la réserve ad turar azekka n wass lexmis ɣef 3 n tmeddit, dima deg unnar umenzu novembre, ma d les seniors ad uraren ass n lǧemɛa ɣef 3 n tmeddit. Akka tettwalim dakini, tarbaɛt les seniors, JSK akked l'Entente Sétif, ad bedden ɣer ccan-is les arbitres Saɛidi, Ḥaǧ Saɛid, Mirawi akked Meselka. D wikini i d-xeyyer tesqamut n les arbitres, donc nutni ara iqablen timlilit-akini. Donc voilà, Sṭif, timlilit taneggarut i turar la JSK akked Sṭif, icebba-d Rebbi, terbeḥ-aɣ Sṭif dakini deg unnar umenzu n novembre, 3 yiswiyen ɣer 1, icebba-d Rebbi, tikkelt-akini, imahat la JSK ad texdem un autre score, d ayen i nettmenni. Nniɣ-awen d acu kan, d acu l'entraîneur ara iqablen tamsalt-agi, anwa asleɣmay ara iqablen tamsalt, est-ce que d Mounir Dob, est-ce que Sṭembuli ad yeṭṭef arma d ass n lǧemɛa? Isallen i d-yeffɣen tameddit-agi nnan-d, xas yeɛni rien d'officiel, ulac d acu i d-yeffɣen officiellement i la page n la JSK, meɛna di les pages i iqerben ɣer tnemhalt n tajdiṭ n la JSK, donc n Yazid Yarican, teqqar-d belli ass-akini yella-d unejmuɛ deg uxxam n la JSK, d ayen i yessawḍen, anejmuɛ-agi yessaweḍ bac ad iruḥ Uri Sṭembuli, ad yettixer i la JSK, ad s-teɣrem kra terbaɛt n la JSK, u ad iruḥ officiellement di la JSK. Mais rien d'officiel du côté de la JSK. Tigini d les pages i iqerben ɣer tnemhalt n Yazid Yarican i d-yeqqaren akkagi. Donc, ma iruḥ netta, anwa ara iqablen tilufa? Bien sûr, ad iqabel Mass Munir Dob. Voilà, d netta ara iqablen tilufa. Nettmenni-as afud igerrzen bac ad yerbeḥ timliliyin-akini. Voilà d acu ara d-nini, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal, ad d-nawi tikkelt-akini, akka d-tettwalim tteswira dakini, dɣa n Mass Uri Sṭembuli akked Dob, Munir Dob, balak akka qqaren mweddaɛen, bac tteswira i d-yeffɣen iḍelli takini, anda i d-iban Uri Sṭembuli ikemmel yeqdec iḍelli, i lweqt ideg mazal ur d-telli ara temlilit gar-as akked tnemhalt n la JSK. Donc, voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi d acu isleɣmayen imahat ara d-yuɣalen, ad uɣalen ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK, ad d-nawi quelques pistes akka i nesla, qqimet-d yid-neɣ. Donc, akkagi, tura, xas yeɛni ad iruḥ Uri Sṭembuli, ad yeqqim Munir Dob, d netta ara iqablen timsal, en attendant ad d-awin asleɣmay de haut niveau, akken qqaren, i la JSK, ad yili Mass Karim Ziani, directeur sportif, d netta i yettwakelfen s temsalt-akini bac ad tt-ifru, Donc, heddren belli aṭas n yismawen i d-itteffɣen, heddren ɣef kra n yismawen nneɣ, akka Mennad, heddren ɣef kra n yismawen neɣ les entraîneurs, yiwen n Fransa, wayeḍ la Belgique, wayeḍ la Suisse, heddren même ɣef yiwen d Amerruki, bac ad yeṭṭef la JSK ar zdat, meɛna ar tura mazal ur tefra ara temsalt, balak gar-aneɣ kra n wussan ad d-yeffeɣ yisem n win ara d-txeyyer tnemhalt n la JSK. D acu kan, nekkni nebɣa quand même ad d-nesmekti belli tamurt-nneɣ tesɛa isleɣmayen, akka d-tettwalim ar deffir-i ttṣawra n kra deg-sen, twalam ar deffir akk ya yella Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, d yiwen usleɣmay i ixeddmen lxedma tameqqrant di Sudan, tettkel fell-as Sudan aṭas n tlufa d netta i tt-ittqabalen, ladɣa la formation. Tettwalim Ɛli Fergani diɣenni d yiwen un international n la JSK i yefkan ccan ameqqran i la JSK zman. Ula d Ǧamal Mennad, ula d netta akkenni. Dɣa Ǧamal Mennad iḥḍer-d timlilit iɛeddan gar la JSK akked les FAR. D ayen ifi yeqwa lehdur, d'ailleurs, qqaren imahat, imahat Ǧamal Mennad, imahat d netta ara yuɣalen d asleɣmay n la JSK, xas llan kra neɣ aṭas n wid i d-yeqqaren mačči d netta ara d-awin, ad d-awin berra i ḥedd tmura, akka wen-id-nniɣ, ama di Fransa, ama di timura nniḍen, i wen-id-nniɣ, la Belgique akked la Suisse, ula di Lmerruk, ṣṣbeḥ-akini walaɣ di la presse, walaɣ, akka d-tettwalim dakini, Le Buteur, netta yenna-d imahat la JSK ad d-tawi Badou Zaki, Badou Zaki, ɛla ḥsab Le Buteur, qqaren belli d netta ara d-xeyyren d amezwaru, imahat ad t-id-tawi la JSK. Badou Zaki, bac kan ad d-sfehmeɣ anti tamurt-is, tamurt-is d lǧiran-nneɣ n Lmerruk, c'est un international, ex-international. Donc, yezmer lḥal d netta diɣenni, c'est des pistes pour le moment. C'est des pistes pour le moment. Nekkni, l'essentiel, c'est que neẓra tura, globalement, ar wanda tetteddu, Sṭembuli ad yili dayen tefra temsalt-is, ad iruḥ, tura, win ara d-awin, ilaq ad iqabel sin les problèmes ara iqabel. Tamezwarut, la compétition africaine, ilaq ad taẓ mliḥ deg-s la JSK, ad tɛedda les poules, ad tɛeddi ar zdat, surtout tesɛa zzher, teɣli-d yiwet terbaɛt, imahat ad tesseɣleb, ad yishil ad tesseɣleb tarbaɛt-akini n Swaziland, meɛna ilaq yiwen quand même leḥder d lɛali-t. Sin ɣer-s aɣbel wis sin, bien sûr, d tilɣuɣa, tilɣuɣa anda asleɣmay ara d-iruḥen, ilaq ad yexdem, amek ara yexdem un mariage gar, amek ara yesdukel gar snat trebbuyaɛ, yiwet d imyuraren i d-teǧǧa tnemhalt iɛeddan ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Donc, lketṛa diɣenni llan wid i d-irekruti melmi kan, u diɣenni amek ara d-skecmen wiyiḍ i d-irekruti Yazid Yarican, la direction Yazid Yarican, deg mi i d-yewweḍ melmi kan, melmi i taggara n ɣuct ar d asawen. Et encore, mazal am d melmi i ṭṭfen tisura n le club. Donc, voilà, d acu, sin iɣeblan akini, la compétition africaine ur ilaq ara tḍiɛ, tis snat, amek di snat trebbuyaɛ akini ad tent-yerr d yiwet terbaɛt équilibrée. Voilà, d wakini d le défi i yettrajun asleɣmay i d-iteddun ɣer la JSK ar zdat. Voilà d acu ara d-yuɣalen s waṭas akka ar zdat, ad yeqwu lhedra fell-as. Voilà, nettkemmil. Tura ad nuɣal ɣer kra n temsal iqellqen tarbaɛt n la JSK, imahat, akken nwala sur le plan des médias d wayen nniḍen, d tamsalt akken teẓram n l'incident-nni i d-yeḍran gar timsulta akked Yazid Yarican d wid d-yeddan yid-s di tkeṛṛust, umbeɛd iḍra-d un incident gar-asen, mxalafen, yella-d wayen ur ilaqen ara ad d-yili. Bien sûr, le respect ilaq ad yettili daymen, de la force publique, il faut la respecter parce que d nettat i yettɛassan fell-aneɣ, yettḥaraben fell-aneɣ. Diɣenni, imi ara yili akka yiwen, udem-is d udem, une figure du sport tura national, un président d'un club comme la JSK diɣenni, ilaq tikli lɛali, ilaq, il faut que ce soit exemplaire. Yeḍra-d un incident d amxalaf, d ayen yessawḍen snat tamiwin ar ccṛeɛ, ccṛeɛ itteddu, nekkni akken t-nwala, akken i s-nexdem la lecture, deg mi yebda, am wakken itteddu ad d-tili tifrat s tin, ad tili tifrat gar watmaten, pourquoi pas. Xas ulamma d ccṛeɛ, ccṛeɛ diɣenni yesɛa ul, yesɛa tasa, yesɛa ṛṛuḥ, yesɛa leɛqel. Donc, ad d-tili lɣelṭa, ad d-yili cciṭan, ad t-yenɛel Ṛebbi, ad yekcem gar watmaten, tiswiɛin ad myewwaten, ad uqmen, mais dans l'intérêt général, ilaq kul yiwen ad ixẓer ar gma-s, ad frun timsal. Nekkni nefhem-itt akkagi, la renvoi akini, nwulef nettabaɛ kra n temsal judiciaire, ticki yettili le renvoi, le renvoi, ayma tiswiɛin ttilint-d tifrat gar watmaten, imi ara yeḍru lxilaf. Ad d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa sur le plan judiciaire, llant kra n lxilafat i d-yettilin ɣef wakal, i twaculin, et cetera. Tiswiɛin la justice, nḥuss am akken i tettxellif tilufa, ttxellifent s leɛqel, ar renvoyer, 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 alamma tettak l'occasion i twaculin-nni ad qqiment, ad frunt tamsalt n wagar-asent, umbeɛd ad ruḥen, ad uɣalen ar le juge, wa ad iretirer la plainte, wa ad isemmeḥ, wa, voilà amek i ḍerrunt. Nekkni, icebba-yi-d Rebbi, icebba-yi-d Rebbi, nekkini, belli tamsalt akini tetteddu, ncallah, d le classement ara tt-klasin, ad frun watmaten. Bien sûr, llan wid, am ccwaṭen ḥemmlen ad rnun lgaz i tmes, nettwali di kra n les réseaux, kra n les réseaux kan, amer d lebɣi-nsen, ur tferra ara akk, ur d-tili ara akk tifrat di tmurt akkin-nneɣ. Donc, atan ssalayen akka, zeɛma akka, zeɛma akka, zeɛma sɛan lxir deg wulawen-nsen, zeɛma akka, netta dɣa, malheureusement, bɣan taluft ad testeɛqed, ad tamɣur encore plus dans leur intérêt, malheureusement. Donc, d acu kan, ayakini, tamsalt akini, imi d-nella, c'est que, imahat, Texleq-d diɣenni kra iɣeblan i terbaɛt n la JSK, ticki aselway n la JSK, il est retenu bac ad iruḥ ad d-iḥḍer l'audience, et cetera. Llant tlufa yettrajin, donc, akka am l'affaire-agi n Sṭembuli, ur d-yelli ara unejmuɛ iḍelli yid-s, axaṭer Mass Yazid Yarican iɣab, yesɛa aɣbel l'audience i yellan di la justice. Donc, voilà, d acu kan i nezmer ad t-id-nini. Ncallah ad tefru s tin n leɛqel. Nekkni d ayen nettmenni, ur nettqellib ara ayen nniḍen. Ncallah ad msamaḥen watmaten, wa nɛeddi-t ɣer wayen nniḍen, nɛeddi-t les titres pour la JSK, pour l'Algérie. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura nɛeddi-t lexbar principal, imahat i nezmer, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, ɣef tuɣalin n yimferrǧen ɣer inurar n tmurt n Lezzayer, akka tettwalim dakini, ttṣawṛ i ṭṭfeɣ waḥed n ɛamayen ayakini, dakini deg unnar umenzu n Nuvember, muqlet kan acḥal yecbeḥ unnar umenzu n Nuvember, s les supporters i d-iḥeddren timlilit. Donc, normalement, ad d-yili tuɣalin, officiellement, la FAF tessufeɣ-d yiwen wulɣu, anda i d-tenna belli les responsables neɣ les autorités semmḥen bac ad d-yili tuɣalin-agi, d acu kan la condition, win, amsebɣi neɣ imferreǧ i yebɣan ad iḥḍer le match n la JSK dagi deg unnar umenzu n Nuvember, neɣ anda nniḍen, ilaq ad yesɛu un carnet de vaccination, anda yevvaksini, ad yepruvi belli vacciné bac ad yekcem yes. Bien sûr, diɣenni. Bien sûr, ilaq ad ixelleṣ atiki-ines diɣenni bac ad iɛeddi ar zdat, u ilaq diɣenni atiki-ines ad t-id-yawi di lgici s tin liser, mačči s ugeḥḥez, wa ad kecmen ɣer unnar umenzu n Nuvember ad walin timlilit. Nniɣ-awen, ttwaliɣ les images-agi i d-ssufɣeɣ di les archives, asmi en 2019, normalement, anda qwan yimferrǧen, akka i d-tettwalim, i d-iḥeddren timliliyin n la JSK. Ncallah ad d-tuɣal l'ambiance akini, anda atmaten ad ttwalin du beau football, akka am leǧnas merra, imi ara twalim, walit inurar anda nniḍen di leǧnas, ad twalim ad ruḥen d lficṭa ɣur-sen, ad qqimen dinna, ad walin football, ad ɣennin, ad ɛeggḍen, meɛna awal lɛali i d-qqaren, ur ssexṣaren ara. Tettwalim amek d ayen yessefraḥen, bien sûr. Donc, voilà, ncallah, yeffeɣ-d un communiqué, ma tebɣam ad t-id-nesken, le communiqué-akini i d-tettwalim akka ar deffir-i, dakini s taɛrabt, anda i d-nnan tewjihat i d-fkan, neɣ les orientations i d-fkan les pouvoirs publics, bac akken ad fetḥen akk ttawilat sportifs. Donc, la FAF, ass-akini, tefka un communiqué n wass-akini, tenna-d belli ad uɣalen les supporters ɣer inurar anda ma llan, à partir de la deuxième journée, lmeɛna-s ass n 29 akked 30 Tubeṛ-akini, octobre, ideg nella, qrib ad ifak. Donc, d acu kan, nnan-d ilaq, il faut respecter le protocole sanitaire, amek s uqeddem n, voilà, le pass sanitaire, lmeɛna-s la vaccination, U mbeɛd, il faut le respect, ayennat, la distanciation, akked d wayen akk i d-qqaren yimḍebbren, bac akkenni ur d-ittili ara, imḍebbren n tezmert, bac lehlak ad iruḥ complètement. Lḥemdullah, yenqes, yenqes s waṭas, yenqes s waṭas acḥal ayagi tura, yettenqas, yettenqas. Ncallah ad iruḥ complètement, anda imdanen ad uɣalen ɣer temɛict normal, akka am zik-nni. Voilà, nettkemmil. Tura ad nɛeddi ɣer waddal n ddabex uḍar n tulawin. Addal n ddabex uḍar n tulawin, attan terbaɛt taɣelnawt n tulawin n tmurt n Lezzayer, attan di Sudan, anda i terza bac ad turar dihina timlilit n tuɣalin, nettat d terbaɛt n Sudan i terbeḥ dakini s 14 yiswiyen ɣer ulac, meɛna imi tewweḍ ar dihina, yeḍra-d wayen d-yeḍran di Sudan, akka tettwalim dakini, takini d tasleɣmayt n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, Massa Radia Fertul. Donc, wwḍent ar dihina tinaddalin akini n ddabex uḍar, yeḍra-d wayen d-yeḍran. D acu d-yeḍran? Yeḍra-d un coup d'état dinna di tmurt akini, d ayen i yeǧǧan umbeɛd ḥeṣlent dinna, axaṭer ɣelqen les aéroports, yeɣleq l'aéroport dinna. Ad nwali kan tinaddalin akini di tteswira akini i d-tefka la FAF i la page-ines. Tikini, anta dihina deg yiwen usensi dinna, donc, di Khartoum, anda ttrajunt, axaṭer timlilit tettwawexxer officiellement sɣur la CAF, donc, imi tettwawexxer, nutenti ilaq ad d-uɣalent, bac ad d-uɣalent ilaq igenni ad yefteḥ dihina di Sudan. Malheureusement, Khartoum, kullec yeɣleq. Ttrajunt, bien sûr, netqelleq fell-asent, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata, xas yeḍra-d un coup d'état gar-asen les Soudanais, nutenti atentad di l'hôtel anda rzant, dinna, elles sont, normalement, elles sont en sécurité dinna. Nettmenni-asent ad d-uɣalent s lɛejlan, bxir wa ɛla xir. Ad nkemmel kan dɣa ayen yeɛnan tulawin, tikkelt akini, bac ad d-nawi awal ɣer tulawin nniḍen i iqeddcen leqdic nniḍen, mačči d addal. Tikini d lkumirs, neɣ amek ara t-id-nini, xedment ass-akini di Buǧima, xedment yiwen, amek i s-qqaren, yiwen ssuq, ssuq n tulawin n ddurt. Donc, c'est un ssuq hebdomadaire, marché hebdomadaire i xedment i tikkelt tamezwarut di tama n Buǧima, ttṣawra akini d-tewwi Tizi Uzzu propre. Donc, tulawin wwint-d bac ad uqment, ad zzenzent ayen sɛant, ama d ayen yeɛnan, akka d-tettwalim dakini, d lxeḍra, d lfakya i d-ttekksent i tebḥirin dinna, ama d lqecc d wayen nniḍen, akka i d-tettwalim dakini. Donc, voilà. Tikkelt tamezwarut i d-yennulfa ssuq akini, dakini, di Buǧima. Xas akkenni, anda nniḍen yella déjà, nesla yiwen ubrid di tama, amek i s-qqaren, tama n Ǧerǧer, tella yiwet n taddart dinna, ttuɣ-tt, avec la, At Weɛban, At Weɛban, xedmen, ttilin, sɛun yiwet lɛada deg unebdu, xeddment tulawin azenzi. Azenzi i s-qqaren, azenzi, c'est-à-dire marché tulawin, mkul seggas xeddment-tt, anda znuzuyent ayen, ama d lexyaḍa, ama d ayen sɛant akkagi, xeddment-tt di ccetwa-nni, ad d-yaweḍ unebdu, ad zenzent lɣellat-nsent, d tulawin i irezzun, i d les clientes, d nutenti i yeznuzuyen dinna. Voilà, donc c'est des choses i yellan ɣur-neɣ dakini, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini. En attendant, bien sûr, dayen am mi tɛedda i ɣ-id-iwweḍ lexbar, wimi nerza ar dinna, balak ad d-nawi tiyi un reportage. Nettkemmil. Ad nfak s les annonces. Les annonces, nniɣ-awen ad nexdem rubrique les annonces. Mkul mi ara nexdem tadwilt, ad d-nesɛeddi les annonces i d-nettawi sya u sya, dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad d-nettawi les annonces akini, nettwali-tent aṭas n wid yebɣan ad xedmen kra n leqdicat, ad zzenzen, ad sseɣren, ad rnun des cours i wiyiḍ, aṭas n leḥwayeǧ, llan wid ixeddmen i la faïence, akka am tagi tettwalim ar deffir, aṭas n wid iqeddcen, d acu ur sɛan, bɣan ad ssiwḍen awal-nsen ar wiyiḍ, bac ad ẓren belli ils sont là, ils sont à leur service, ma bɣan ad ṭṭasen ɣur-sen, xeddmen des affiches akini, xeddmen-d numuruwat-nsen, win ten-yuḥwaǧen ad yessiwel, umbeɛd ad ttafqen yid-sen, ad xedmen d acu ara xedmen. Wa d isɣar, irennu les cours, wa ixeddem trisiti, wa ixeddem le gaz, wa ixeddem kul yiwen d acu leqdic, c'est des artisans, ur sɛan ara des locaux, balak, commerciaux, llan kra ur sɛan ara lmaḥellat, donc xeddmen kan akka, en indépendant. Balak, imi ara d-nexdem les annonces akini, llan wid ara iwalin, anda ma yeḥwaǧ yiwen kra, ad yessiwel numuruwat-nni. Donc, nniɣ-as, ad wen-id-ttawiɣ dima les annonces aki d-ttafeɣ i leḥyuḍ. Sin ɣer-s, bien sûr, ula d kunwi, wid yebɣan i teɛna temsalt akka am takini, yebɣa ad d-ixdem une annonce, ad ɣ-id-iceyyeɛ ula d netta l'annonce-ines, ad d-iseddu numru n tilifun-ines, anda ad t-id-nesɛeddi, bien sûr, ad d-nesɛeddi ayakini, wa twalin imdanen, l'essentiel ad yaweḍ le message. Donc, ad d-nesɛeddi les messages akini i d-wwiɣ ar tura, ur qwan ara waḥed n setta les messages, atnad ɣur-wen. Uǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.